OK，我係 Ryan。咁咧開始 2.2 completing the square。好，咁啊，我哋 solve quadratic equations 咧，就除咗 factorization，用 formula，我哋仲有一種方法就係 completing the square。但係咧，好老實同你講，呢個係好唔 user friendly 方法嚟嘅。不過佢有時指明要你做 completing the square， 或者指明要你用呢個方法去 solve quadratic equation， 咁就學一學啦。對嗰句覺得淺嘅跳去下一條片。如果覺得需要溫一溫嘅，咁就可以睇一睇呢條片。好，咁咧嗱，首先講一講。你如果睇 textbook 咧 ，textbook 會教你有個 formula 可以記嘅，咁但係我唔會跟書講嘅。OK 因為我覺得書教嗰啲嘢咧就好唔 user friendly， 好複雜，咁所以我唔會跟書講嘅。好，咁首先咧，大家開始啦。咁首先咧記唔記得以前初中學過呢兩條 identities 嘅 ？OK， 即係 A 加 B 括弧 square 咧，就等於 A square 加 2AB 加 B square。好，如果係 A 減 B 括弧 square 咧，咁就 A square 減 2AB 加 B square。OK， 好，咁咧呢兩個我哋叫 perfect square。OK， 好，咁你記住A 加 B 括弧 square 咧，拆開爆開佢就會有三個 terms。咁 A 減 B 括弧 square 都係一樣啦。OK， 咁你要諗諗，如果以後你見到啲咩 expression 係呢個 form 咧，即係 A square 加2乘 A 乘 B 加 B square 呢個 form 咧，有三個 terms， 係呢個 form 嘅，記得可以 form 一個 perfect square， 呢個就係 perfect square 啦。OK， 咁呢個 case 都係一樣。好，咁即係點咧？咁我做 example， 咁你就會明白噶啦。Example 1A， complete the square of the following expression。我哋呢個 expression 啦。OK， 好，見到咧，呢度係 x square 即係 a square 加2乘 x 乘4。OK， sorry， 係睇先，跟翻啦。x square 加2乘 x 乘4，咁咧係有 a square 加 2ab。OK， 咁爭咁個 b square 我俾佢啦。OK， 我哋俾一俾佢，點樣俾佢咧？等於 a square 加4 x square 加 8x， b 咧就係4，加4 square， 然後減4 square。OK， 好，呢度我哋叫無中生有。我哋加個4 square 一定要減翻4 square， 咁 such that 呢個等號咧係成立嘅。如果你冇
無神神，跟淨係加個4 square 咁係唔可能嘅。OK， 因為我哋要講笑咁講，我哋要符合呢個等價交換嘅原則啊，你要付出一樣咁多嘅嘢先可以有一樣咁多嘅收穫啊。OK， 你要有個4 square， 想有個4 square 喺度，一定要減翻4 square。OK， 啊。好，咁啦 A 就係 x，B 就係4，我哋俾個4 square 佢，咁我哋俾佢啦，加4 square。好，但我哋咧要減翻4 square 喺度，因為咧我哋要符合呢個等價交換嘅原則。我哋想要個4 square 嘛，咁一定要減翻4 square 喺度，唔可以無啦啦就咁加個4 square，因為如果就咁加個4 square 咧，呢個等號就唔成立噶啦，就唔合乎呢個等價交換嘅原則，咁所以咧加4 square 就要減翻4 square 喺度。好，咁而家呢度咧係咪 a square 加 2ab 加 b square 呢個方？好，咁我哋咧根據呢個 identity 咧可以寫做 perfect square。x 加4咁樣括住 square， 然後減4 square 即係減16。好，我哋就 complete 咗個 square 啦。OK， 好，第二個例子 x square 減3x， 咁我哋錯去 rearrange x square 減2乘 x， 咁就咁樣寫去。好，A 咧就係 x，B 咧就係3/2，同埋咧你見到呢個係減嘛？減我就睇呢個樣啦。好 ，A square 減 2ab 加 b square， 我哋俾個 b square 去，咁所以咧俾3/2嘅 square， 咁啊符合呢個等價交換嘅原則，係我哋減翻3/2嘅 square。好，咁呢度咧呢個係一個 a square 減 2ab 加 b square 嘅 form， 我哋可以寫做呢個嘅 perfect square。x 減3/2括住 square， 然後咧3/2嘅 square 就係3 square over 2 square 即係9/4，就咁樣。好，深少少嘅 part C， 咁樣就completing the square， 2x square minus 12x， 咁你見到個 coefficient 即係個 x square 楞住 x square 數字唔係1嘅話咧，就要 factorize 佢，抽個2出嚟，括住 x square 減 6x， 咁然後咧個份即係個 bracket 裏邊
做 completing square， 咁即係點咧？呢度 x square 減2乘 x， 好，2乘咩係6咧？係3。好，我哋嚟呢度 A 係 x，B 係3。A square 減2ab 爭緊個 b square， 咁我哋加個 b square 俾佢啦，即係加3 square。好，但係我哋咧為咗符合等價交換嘅原則，減翻個3 square 要。好，呢3個 terms 就係 in the form a square 減 2ab 加 b square， 咁可以寫成一個 perfect square。然後咧呢個就係3 square 就9啦。好，然後個2乘翻落去個中括號嗰度，2乘2 x 減3括住 square 減2乘9就18。好，我哋就完成啦。呢個就係點樣 how to complete the square for 呢個 expression。OK。好啦，如果你問我點解你要做呢樣嘢咧，除咗我嚟其中一種方法我嚟 solve quadratic equation 咧，對於之後講一講啦，點樣去分析一啲 quadratic graph 咧都有用嘅。好，之後會講噶啦。OK， 嗱，呢個方法咧就希望你 get 得到啦。或者如果你真係覺得有咩加 b square 減 b square， 哎呀真係唔明喎咁樣，咁啦，有個方法係容易啲食嘅，即係有個method two 啦，係都係我嚟 completing the square 嘅，但係咧就比較容易啲去做嘅。咁點咧？好，例如即係講個 example 先。好，例如 right 呢個 in the form p 跟住括 x 加 q bracket square 加 r 寫成呢個，即係其實咧就叫我哋 completing the square 嘅啫。咁寫成呢個 form， 因為咧我哋將呢個 expression completing 個 square 之後咧係會變成呢個 form 嘅，呢個樣嘅。好，如果用 typical method one 嘅話咧，就將呢個expression 做呢個等價交換啦。好，首先 factorize 先。factorize 咧，淨係 factorize 頭兩個啫，頭兩個 terms 啫，第三個唔使理住。然後咧，譬如 x square 加 2x， 我哋爭緊個1 square， 咁我哋咁樣啦，1 square 減1 square。好，呢三個 term form 一個 perfect square。
然後我再 simplify 啦。-3加1負2。好，咁你就見到呢個 form 同呢個 form 係一樣嘅。好，呢個咧就係 method 1。咁 method 2係點樣咧？ method 2係嗱，如果你真係get 唔到 completing the square 嗰個玩法咧，好，但題目真係，哎呀，要你咁做喎，咁有個容易啲吸收嘅、容易啲明嘅方法。好，首先嗱，佢話呢度 example 話將呢個 expression 寫成呢個 form 啊嘛。好，咁我哋咧抄個題目先。好，咁我哋咧嗱，左手邊呢個我哋唔好喐佢，我哋喐右手邊呢個 expression， 我哋拆咗個 bracket 爆開佢，然後再simplify。x 加 q bracket square 咧爆開佢就應該 x square 減2qx 加 q square 3括號，然後加 r， 將個 p 乘落去。好，咁樣咧。而家咧右手邊就係 ax square 加 bx 加 c 個 form，就同左手邊係一樣嘅。咁我哋咧點做咧？我哋 compare 左手邊、右手邊啲 coefficient。好，呢度 x square 嘅 coefficient 係 p，x square 嘅 coefficient 係3，咁我哋咧就即刻寫到 p 咧就等於3啊。然之後咧 2pq 即係 x 嘅 coefficient 係 2pq， 然後呢度 x 嘅 coefficient 係6，咁即係話咧我哋去寫到 2pq 就等於6。然之後頭先計咗 p 係3，咁所以咧2乘3係6，6q 等於6，咁咧 q 咧就等於1啦，6除以6係1。OK， 然之後咧呢度 constant term 咧 pq square 加 r 呢度係1，咁即係話其實兩嚿嘢係一樣嘅。好 ，p 係3，q 係1，咁3乘1 square 就3，咁 r 就係1減3係-2。好，咁樣咧呢嚿嘢咧就係 p 係3，q 係1，r 係-2。係啦，呢個係 method 1嘅答案，呢個係 method 2嘅答案，咁係一樣嘅，兩個方法都可以計到同一個答案。Method 1咧就係正統 completing the square 嘅方法。Method 2咧就係如果你真係 get 唔到 completing the square 個方法咧，有個容易啲嘅做法，容易啲明嘅做法，
OK， 即係拆開爆開右手邊呢個 expression，然後 comparing 左手邊右手邊嘅 coefficient，去揾晒呢啲 P、Q 啊、R 啊咁樣，咁就寫翻呢個 form 出嚟。好，咁就如果 OK 嘅話咧，未完㗎，講一講點樣去用 completing square 去 solve quadratic equations 啊。Example 3做多個 example 3同 example 4啦嚇。好，個 x square 加 8x 加10等於0。好，我哋要用 completing the square 去 solve 呢個 quadratic equation。首先咧，我會將個10掉過去，又掉過去右手邊負10。好，咁而家呢個咧係 a square 加2乘 a 乘 b。A 咧就8x 係2乘 x 乘4啦。好 ，A 就係 x，B 就係4，我哋俾個 b square 去，即係俾個4 square 去。好，而家咧我哋可以做咧就係呢度咧就唔使加4 square 減4 square， 咁呢條係 equation 啊嘛，我哋兩邊一齊加個4 square 俾佢。兩邊一齊加咧，sorry， 做呢個減嘅。兩邊一齊加咧，咁就符合呢個中間呢個等號啦。好，而家呢個左手邊 a square 加 2ab 加 b square， 咁就可 form 個 perfect square。然後咧，4 square 16，負10加16係6。好，跟住咧點樣 solve x 咧？呢個上一條片都講過噶啦。好快咁 go through 啦。take square root， 咁 take 咗 square root 唔好唔記得分開正負兩個 cases。咁咧將個4掉過去啦，變咗減4加減負6，即係square root of 6，咁就變咗兩個 solution 啦。OK。好，咁就好快做埋個example 4。首先咧，將個7掉過去右手邊，然之後咧，左手邊做一個 factorization， 抽個2出嚟啫。好啦，而家咧呢度係 x square 減2乘 x 乘2，咁即係話咧 a 係 x，b 係2。a square 減 2ab 爭個 b square， 咁啊兩邊一齊俾個b square 去啦。好，而家咧我哋就兩邊一齊除2，咁就 x square 減 4x is equal to -7/2。
而家咧呢度咧就係 x square 減2乘 x 乘2。好，即係話咧 A 係 x，B 係2。好嗱 ，A 而家呢個係左手邊係 A square 減 2AB， 爭個 B square to form a perfect square。咁我哋兩邊加個 B square 俾佢，即係加個4，即係加個2 square 俾佢。咁咧左手邊 A square 減 2AB 加 B square 就 form a perfect square。右手邊咧 simplify 先，負7/2即係負3.5，加4就係0.5，即係1/2。兩邊 take square， 正負1/√2，寫呢度先。x 就等於2加減1/√2，咁就係等於兩個 solutions， 一個係2加1/√2，一個係2減1/√2。OK， 好 OK 嘅話咧，就期待你會睇下條片，感謝。